Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé nokoli immigrationor officer boniyóre añárar Bormá decíta hodún manúic ókkolóre itará daháti goijjé. Yar baade añárar Bormá decíta duwá maiyafuaré aguwá gorí dóriyó loigiyé goi de asé. Toi inor babote onoráre añí kessú hóbor zanaiyum, hás gorí Malaysiar mazé ziniki Rohingya bái boin ókkol asó, beci úciyar daháit ókkolóttu endilla nokoli operation, operasi solaitó zar gorí daháti goittó zar hoódde inor babote hóbor. Te hás gorí Malaysiat asó de zara fúniba de fúniba, faile video re share goijjó, taki úciyar ói fare fán kom añárar gín. Te aijja tarík óilde 13 tarík Októbor 2025, din óilde cómbar. Te eçé hóboror mazé lekí de, zibá niki fotór mazé morotfua dekódde asé, itare aijja Malaysiar Muaror mazé tuille, kuthót tuille deri aijja niki mahkama session asé de asé, mahkama sessionor mazé. Toi itar hosúr óilde ite aró endilla oinno oinno hodún manúic miliyóre endilla Malaysiar nokoli immigrationor officer boniyóre operation solaitó, operasi solaitó zehón goríyóre daháti goijjé hoiyóre lekí hóbor ókkolor mazé. Toi itará, zibá niki daháti goijjé hoódde asé, ér bútore itará baár decíta manúic, añárar Bormá decíta hodún manúic ham gorí táke de endilla maincóre zaiyóre itará daháti goijjé de éçe thiañ fuicá baade ar kessú cúna candi, yar baade aró kessú telifón telifón loiyóre itará dáiye goiyén hoiyóre zanaiyé. Yar baade eçé fotór mazé zibá niki morotfua dekódde asé eriya buijjó né, itar nam óilde Bikneshwaran Selvaraj hoiyóre nam, Hindu nam óit fare, itar boic óilde 36 bosór. Toi yar baade itarar zin niki hosúri asé de asé, in goijjé de éçe sirif ite ekzon no, ite baade aró tin zon asé, morotfua no de itara yó baár decíta. Buijjó né? Lekin Malaysiar fulicor átor mazé sirif ite ekzon dóra háiye, ar tin zon zine ki ekku fáñti daháti goittó gilde asé, ar tin zon dáiye goi, itara aijjó foijjonto mani ki nohó, lukai asé endilla ariya. Ar itara ze zagar mazé daháti goittó giyé de asé, éçe baár decíta, añárar Bormá decíta manúic, itarattú total Malaysiar thiañ 18,000 háñsa ringgit thiañ. Yar baade aró endilla kessú cúna candi yó loigiyé goi hoódde zana giyé. Ar mamela óiye de Malaysiar ze niki Muaror mazé endilla kessú hánar duanor mazé, buijjó né? Mani ze niki Pusat Perniagaan Sinar Bakri hoiyóre ze niki asé de asé, yíanor mazé soledde Októbor macór 3 taríkor din, fuañittar thaim 1 baze en hoiyóre lekí. Toi yar baade bái enol aró kessú detail zanai de, zibá niki daháit de zeda asé. Daháitta ite loiyóre endilla aró tin zon háñsa háñse daháit ókkol miliyóre zin tará endilla daháti goijjé de asé. Añárar Bormá decítta endilla 500 háñsa háñse manúic zetará niki ham goríyóre táke de zaga ziyán asé, yáto itarar kamara hoilé hoi faribá. Éçe zai baade itará daháti goijjé de éçe uáine sai saman zin niki asé de asé, in loigiyé goi de loigiyé goi. Endilla aró 10 háñsa háñse telifón baade computer baade endilla zin niki tablet asé de asé, in óite buijjó niya? Yar baade endilla aró sáñte sáñte itará dáiyoré zaibar cómot mazé duwá háñsa háñse maiyafuain dóriyó aguwá gorí dóriyóre loigiyé goi. Toi dui zon maiyafuain zin dóri loigiyé goi de asé, wajib óilde itarare dóri loi zaiyóre Malaysiar ringgit thiañ 50,000 thiañ háñsa háñse usúl gorón, yáni daháit ókkole inore thiañ 50,000 thiañ diya foribó, dile itarare eri dibo, no dile mani itarattú ze honó kisímor hótara fóñsait fare endilla ariya. Toi inor babote Malaysiar fulicor háñse complain zanai baade fulicor torfóttu ite Hindu namor ekzon zibá asé de asé, 36 bosóijja itare dóijje, ar tin zonore dóri no fare. Har zene bók, Malaysiar hókumotor torfóttu yáto Malaysiar kuthor torfóttu itará ziyán niki mamela goijjé de asé íba 395 kanun keseksan zibá asé de asé, íba loiyóre karwai gorá zaibo. Ar ítara hosúr goijjé de zodi sabut ódden hoddé hoilé 20 bosór foijjonto endilla Malaysiar kanun mutabe ziyólor hókum ait fare en hoiyóre lekí de asé. Yar baade itarare aziya mani kuthor mazé tullileyó muntu aiyédde abar November macór 14 tarikor din dubara fúnai óibo en hoiyóre hóboror mazé lekí de asé. Toi háire acá gorí onora buzí faijjó bái enol, beci úciyar endilla kessú daháit ókkole, ar añára tuáñra dóilla bout manúic ókkol asé, ze tarare zaiyóre daháti goró goi. Baade dóilla borilla bout kisímor goré de asé, onora hoi faro fúnor. Lekin háire ikká hon no zair, eçé zin niki manúic daháti goijjé hoddé asé, daháti goróiya ino baár decítta dahá zar, baár decítta dóilla lager. Toi yar baade zin niki daháti goijjé de manúic asé abar, íin óilde añárar Bormá decítta hoiyé, lekin hon koum no hoó, buijjó niya? Lekin daháti goróiya zin niki asé de asé, baár decítta hoiyé, ya baár decítta hon decítta hon hoó, buijjó né? Endilla ya. Te háire acá gorí buzí faijjó bái, enol yar age endilla bout mamela ókkol óiye de asé, bolke añí nize uddúa fúni de asé, añáre endilla personal hoói accíl de, kessú manúic ókkole endilla operation solaitó za hon gorí ore, operation solaitó za hon gorí za, zai baade mani ki nohó, endilla ódde kessú daháit ókkol asé deri dóro na miyai zuwai ore ya. Toi ítara daháiti goittó, mani operation solaitó za hon gorí zaibo, oi kaád taád sára kessú sára bad fadde no hoilé, yá to dhoilla borilla, kaád táki baade ódde gari, saikel dhoilla borilla táki de no hoilé ya, ódde tottú falanda garir laisen asé né, saikel laisen asé né, ikká uikká azza fazza hoiyé riya, kessúre endilla ikká dók diyóre dóri loi zaiyum, hoiyóre bair gorí thiañ foicá cúnar candi zedún asé né bekkún, yá tar kessúre endilla gorí ore gorí de riya daháit ókkole, buijjó niya. Te háir, acá gorí onora buzí faijjó bái, enol huciyar tákiba, Allah añárar koumore hefazot gorouk endilla ari. Assalamu alaikum.